Cara menyembuhkan batuk secara alami. Di sini Om Keling berbagi kepada Anda adalah salah satu yang biasa kita alami dan hampir semua orang pernah mengalami ini. Disebut sakit, ya sakit juga. Disebut tidak, ya tidak juga. Itu apa namanya? Batuk. Batuk ya adalah salah satu penyakit yang datangnya tidak bisa diprediksikan. Faktornya bisa karena kondisi cuaca, bisa karena kondisi lingkungan, dan bisa dari kondisi fisik seseorang itu sendiri. Batuk dalam bahasa awam itu adalah salah satu gerak dari kerongkongan kita untuk mencegah masuknya benda asing ke paru-paru. Artinya batuk itu adalah cara tubuh melindungi paru-paru kita dari serangan benda-benda asing. Apakah itu virus, apakah itu kotoran, dan apakah itu toksin yang masuk ke dalam tubuh kita. Dan sakit ini adalah sakit yang lumrah, yang biasa. Cuma kalau tidak ditangani secara benar dan baik dan juga benar, ini bisa menjadi satu penyakit yang sifatnya akut atau sistem kambuhan. Di masyarakat kita sering disebut batuk 100 hari, artinya kalau 100 hari ada 3 bulan batuknya terus menerus. Itu sebenarnya hanya gerak normal atau gerak tak terduga dari sistem saluran pernapasan kita untuk melindungi organ yang lebih terlindung di dalam. Apakah itu bronkusnya, itu salurannya itu yang langsung ke paru-paru, apakah itu paru-parunya sendiri. Jadi batuk itu adalah gejala awal nanti dari sakit pada saluran pernapasan kita. Ya, baik yang melalui hidung maupun yang melalui tenggorokan kita. Ya. Oke. Apa yang perlu kita perhatikan dalam kondisi seperti ini? Yang pertama, jagalah pola hidup Anda. Kembali, ada apa dengan pola hidup? Hindari dari paparan asap rokok langsung, berarti kalau Anda perokok itu udah langsung. Dan hindari paparan asap rokok tidak langsung, berarti Anda perokok pasif. Ya, debu yang pada saat kita di perjalanan, kalau Anda sering naik motor, usahakan pakai masker dan pakai kacamata seperti yang Om Keling ini ya. Apalagi kacamatanya adalah kacamata kesehatan. Ya. Yang kedua, hindari konsumsi makanan yang bisa penyebab batuk. Contohnya terlalu tingginya lemak, banyaknya berkandungan minyak di sana. Itu juga bisa mengakibatkan batuknya lebih parah, gitu loh kira-kira. Mencegahnya, ya perbanyak makan sayur dan buah. Lihat kondisi tubuh kita supaya tetap terlindung. Yang paling penting, konsumsi vitamin C banyak dari buah-buahan yang alami ya. Itu dia. Dan Om Keling tidak akan bosan. Ada 5 sumber utama racun, hindari. Jelas hindari. Kalaupun bukan sekarang 2-3 tahun atau selama kita hidup itu harus kita hindari. Dan yakinkan 6 faktor itu Anda jalankan secara benar, rutinitasnya langsung dan kita selalu istiqomah untuk itu. Ya. Om Keling akan berbagi dengan Anda dengan produk alam yang sangat luar biasa dari perusahaan kita yang sudah mungkin Anda terbiasa mendengarnya, Keling Indonesia. Untuk bisa saling berbagi di sini, Om Keling akan mengenalkan beberapa produk yang sangat baik untuk Anda konsumsi. Itu kalaupun kita konsumsi dalam jangka panjang, itu tidak akan menjadi masalah, malahan akan menjadi kebutuhan ke dalam tubuh kita. Ya, karena sifatnya adalah natural dan herbal. Yang pertama, Anda harus konsumsi liquid klorofil. Dari bahasanya liquid, dia cair. Ini adalah makanan yang mengandung serat tinggi, makanan yang mengandung mineral, protein, dan zat yang sangat dibutuhkan tubuh. Perlu Om Keling sampaikan di sini, struktur kimia dari klorofil ini sama dengan struktur kimia dalam sel darah merah kita. Artinya apa? Kalau strukturnya sama, jadi proses di dalam tubuh untuk bisa menyatu itu lebih gampang daripada harus mengubah struktur kimia tersebut. Dan yang paling penting Om Keling yakinkan, dalam 1 siloki liquid klorofil ini setara dengan 1 kilo sayur. Anda konsumsi 3 kali sehari, hampir dinyatakan kebutuhan sayur Anda akan tercukupi. Kalau lebih jelas nanti ada buku yang membahas itu, namanya kombinasi makanan, silahkan baca. Dia akan terangkan di situ betapa pentingnya klorofil di dalam tubuh kita. Kalau di dalam tubuh kita ada namanya hemoglobin darah. Dalam tumbuhan namanya klorofil. Itu sama-sama darah. Dalam klorofil darahnya itu, dalam tumbuhan darahnya itu klorofil. Dalam tubuh kita itu darahnya sel darah merah. Oke, ini dia, sangat bagus. Yang selanjutnya Anda mengkonsumsi
Propolis platinum. Kenapa kembali ke sini? Ini adalah antibiotik alami yang dihasilkan langsung dari lebah madu yang tiap pagi dia mencari makanan di daun-daun hijau. Tapi ini bukan lebah, ini propolis yang dihasilkan dari air liur lebah. Propolis itu adalah antibiotik terbaik di dunia yang pemakaian jangka panjang tidak ada masalah. Hampir dinyatakan tidak memiliki efek samping. Kandungan utamanya adalah flavonoid yang berfungsi untuk mencegah terjadinya serangan-serangan benda ke dalam tubuh kita. Baik itu protein jahat seperti bisa dari hewan-hewan, ya, bisa dari berbagai macam hewan yang masuk, bisa diobati, membunuh virus, bakteri, jamur, dan ini adalah salah satu produk yang mengandung vitamin C dosis tinggi. Artinya dalam satu tetesnya itu bisa disetarakan dengan 10 butir jeruk murni. Ya, ini dia. Yakinkan ini selalu Anda dalam keluarga Anda untuk mencegah terjadi serangan batuk mendadak. Ini langsung bisa kita minum, ya. Oke, selanjutnya adalah Ayu Asmo. Ayu Asmo adalah produk dari India yang sudah diyakini lebih dari 50 tahun sangat bagus untuk pengobatan saluran pernapasan. Ya, kita yakinkan Ayu Asmo itu bisa mencegah masuknya kotoran-kotoran ke dalam paru-paru kita untuk dia keluarkan kembali, bisa berbentuk dahak atau bentuk-bentuk lain. Jadi pada pemakaian awal pada saat kita batuk, kalau itu batuk kita semakin kambuh, itu sebenarnya tidak ada masalah. Itu hanya cara dari Ayu Asmo tersebut untuk membongkar dan membuang kotoran yang masuk ke dalam saluran pernapasan kita. Karena nanti dia bisa mengikat kotoran-kotoran tersebut dan bisa dia keluarkan. Ya, keluarkannya semua, ya gitu. Dan yang terakhir adalah sauda PCO. Sudah kita ketahui, habatus sauda adalah salah satu bahan pengobatan yang sudah diakui lebih dari ribuan tahun. Ini kalau kita konsumsi secara rutin bisa meningkatkan kesehatan tubuh kita, bisa meningkatkan daya tahan tubuh kita, dan bisa memberikan efek yang sangat banyak ke dalam organ-organ dalam tubuh kita. Baik paru-paru Anda sendiri, jantung, liver, pencernaan, dan lain sebagainya. Kenapa ini disertakan dalam pengobatan batuk? Karena dalam batuk itu banyak organ juga yang bisa terpapar. Seperti jantung, bisa mengganggu pada klep biliknya pada saat kita batuk. Itu bisa terganggu, supaya bisa diperbaiki dan dipengaruhi lebih cepat dalam penyembuhannya. Kita pastikan sauda PCO tetap Anda konsumsi dalam kondisi yang sebenarnya. Hanya 2 kali sehari. Oke, itu mungkin yang bisa Om Keling share di sini, Om Keling bagikan di sini kepada Anda. Semoga Anda orang yang bijak dalam memilih hidup sehat Anda, selalu bersehat dengan cara yang alami, dan kita bukan kita mengabaikan produk-produk yang dari konvensional. Tapi kalau kita bisa alami, alamilah, karena konvensional juga sangat bagus untuk kesehatan, tapi efeknya juga ada. Sementara alami tidak ada efek, karena natural itu sifat alam, kalau sedikit atau kurang tubuh akan meminta, kalau banyak dia akan membuang. Oke, terima kasih. Om Keling lagi nyantai nih di satu bukit di daerah selatan Kota Padang Sidimpuan. Di atas bukit ini adalah murni perkebunan karet, baik yang punya PTPN maupun punya masyarakat. Di belakang kita juga itu kebun karet semua, dan sedikit kebun kelapa sawit. Ini adalah karunia Tuhan kepada kita, bahwa negara kita ini adalah negara subur yang penuh dengan berbagai macam komoditas yang bisa kita hasilkan. Terima kasih itu yang bisa Om Keling share di sini atau bagikan. Selamat untuk Anda, selalu sehat, dan salam dari Om Keling, salam sehat dari Om.